Ah, nelpon Mila be lah. Bebeb aku. Loh, handphone aku terbalik. Balik lagi. Halo, halo, Mila, Beb. Di mano? Becak rami nian suaronyo. Lagi di orgen apo? Halo, siapo ini? Loh, ngapo suaronyo cak suaro cowok ini? Sejak kapan aku pacaran samo cowok? Hoi, kau ni siapo? Lah, kau tu nak nelpon siapo? Ini ni nomor Mila, aku ni cowoknyo. Apo? Kau cowoknyo? Aku jugo cowoknyo. Kok biso samo? Jangan-jangan kito jodoh. Terangkanlah, terangkanlah jiwa yang berkabut.